N'on ket pa beleg ken a veus skrivagno. N'on ket pa beleg ken a veus skrivagno. Ya, gant ciboulette. Ya. Waouh La ta maman, non Ma Ya, ya. C'était historique quand même. Allez. Ginger Palais Alley. Ah merde, Lenny, j'ai l'impression que j'ai Ouais. Angelo. Ben, est-ce que ça te dérange que je choisisse? Bah, c'est l'histoire d'un loup au mois de janvier qui sort de son logis et qui sort sur le champ et on le voit avancer et il rencontre Un bon cheval. Un bon cheval.